Nyob zoo, ntawm no yog Nob Thoj zoo siab tau rov qab los ntsib nej sawv daws. Hnub no kuv yuav coj nej los mus kawm cov lus uas muaj tus u thiab chim siab los yog ub. Words ending with u. No yog cub, dub, hub, kub, lub, pub, qub, sub, rub, tub, yub, cub, steam, cub, steam, dub, black, dub, black, hub, jar, hub, jar, kub, hot, kub, hot, lub, lub is a classifier, okay? Lub, a lossis yog the, lub, a lossis yog the, pub, feed, pub, feed, qub, old, qub, old, sub, warm, sub, warm, rub, pull, rub, pull, tub, sun, tub, sun, yub, sprout, yub, sprout. Peb noj mov cub. We eat steamed rice. Peb noj mov cub. We eat steamed rice. Daim ntaub dub, the black cloth. Daim ntaub dub, the black cloth. Lub hub dej, the water jar. Lub hub dej, the water jar. Lub lauj kaub kub, the hot pot. Lub lauj kaub dub, the hot pot. Nws lub thoob, he or hers bucket. Nws lub thoob, he or hers bucket. Nws pub qaib, he or she feeds chickens. Nws pub qaib, he or she feeds chickens. So nws lo lus hais tias nws no na, lo lus nws no ces yog he or she, rau qhov nws, he yog nws txiv neeb, her yog nws poj niam. So tus no yog he ces tus txiv neej, her ces tus poj niam no, nws ces either nws yog he los yog her, los yog he los yog she. Lub qub tsho, the old shirt. Kuv sub tes kom sov. I warm my hands. Peb tab tom sib rub. We are pulling each other. Peb tab tom sib rub. We are pulling each other. Tus tub noj mov. The son eats rice. Cov yub paj, the The flower sprouts. Cov yub paj. The flower sprouts. Ces peb kev kawm hnub no tsuas los xaus li no xwb, peb mam li soj qab taug lw kawm rau nplooj tshiab tom ntej no, ua tsaug.